Ma panno üldse tähele teid. Ei kallan piisavalt palju. Väiks oma kui tund võtta. Tõi väiks hoog, ei kallan piisavalt reis, kiskis kohe üle ka. Karista värana. Ai, tura mu selg. Soomsid lengsed on terved või? Libeda ma nii aga enne. Natuke ka enne. Vaata ka jah. Ei aga pull on teist. Ma võtan need autos. Ai bled. Aga lõid käimust. See on hea. Ma toon. Isa läheb ma maan, tema kindlasti.